Mantap. Benang tuh? Mantap. Mantap guys. Puyuh, kira-kira. Yuk. Dua. Widih. Menang puyuh. Karek apa ayam makam di dia? Hah? Hah? Umat manusia sebab ayat Nabi Akbar termulia Nabi Rasul Sayyidul Mursal sehingga buka kemuliaan sampai Rasul surga diharapkan bersadayana para nabi tapi azab dilebetkan bukan Rasul Ya, karetin ya. Betah nak karetnya mun aya manuk teh ciri. Nongerak wae. Umat manusia sebab ayat Nabi Akbar termulia Nabi Rasul Sayyidul Mursal sehingga buka kemuliaan sampai Rasul surga diharapkan bersadayana para nabi tapi azab dilebetkan bukan Rasul. Ya, karetin ya. Betah nak karetnya mun aya manuk teh ciri. Nongerak wae. Ah, belis. Teh di luhur deh trepna teh. Ah, balik ini tuh. Ah, beki luhur. Karek ge sakitu. Tapi sensitifnya
karek ge sakieu. Oke guys, manuk di malam hari. Manuk campurileung guys. Nah. Ah, di anak. Tentang kali tanya. Iya nah iya iya. Karena pete ieu tadi mah ya. Wah, londrok kayak gitu. Kalau pernah makan apa teh iya nya? Kemana ya? Ini tuh lu tahu kah itu? Cangkur leung nu tadi hibar eta teh. Teu sare lah bieu teh nya. Ka mana jigna nya? Oke teman-teman, Menemukan di sini kita menemukan jamur, enoki. jamur enokian. Tuh, panen lah. Enoki guys. Yo, enokian. Kerumajihna ya? Oh mantap. Bring videonya. Panen mantap. Wah, mau mahi. Kalau caunya. Mantap, kita memantaps. Mentaps. Supa guys. Supa. Murahnya? Murah. Mah asakan gitu. Pianggar bakal isuk diasakan atau ya? Kita ini sekolah kita. Kelihatnya. Kosok ini dari supa. Tuh kan tenan. Ket dirurut ngalan agenya. Nah itu tadi keresekan acan tuh.
Keresek. Cing lada nya sakana teh. Juga ya. Tapi lebih gaji mah lemer, aduh. Lemer mah yakin kudu usum hujan pisan. Jadi menang sak keresek. Ah, mantap nih mah. Ngora eta ge ngora. Tuh masih bisa dikit. Masih bisa diciwitnya. Lihat terus. Guys, supa sekeresek. Keresek tuh supa. Nah, Mantap. Di mana ya teh? gimana ya? Teuing. Teuing di mana? Ada sumput kan? Ayo non. Ayo puyuh ya? Dua guys. Dua. Kada bisa hibar. Benang tuh? Wah, mantap. Mantap guys. Puyuh, kira-kira. Puyuh. Dua. Dua. Widih. Menang puyuh dua. Mantap guys. Poin. Kudu diider deh tangan deh. Oh ya, cekolan. Kan logak. Hah? Mati lu puyuh. Di nologaknya bieu. Eta logak kitu kecil ya. Berarti kudu dina eurihnya. Ayam makam guys. Assalamualaikum. Makam non? Makam keluarga cenah ya? Tapi makam Lila Hungko ya? Hah? Hiji dua. Parunten ngiring ngalangkung. Ngiring nganyang. Lo banyak. Oh ya kayak itu ya. Karek apa ayam makam di dia? Hah? Makamnya? Kehalangannya. Oh, iya bagus kehalanganku iya. Awi